있다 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 claim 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 gott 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 sulta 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 einhvers staðar einhvers staðar einhvers staðar einhvers staðar vel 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 Ríkur. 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 Greiða. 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 Sirkus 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 ýta ýta gleyma gleyma gott gott sulta sulta einhvers staðar einhvers staðar vel vel Ríkur. Ríkur. Greiða. Greiða. Sirkus. Sirkus. Gönguferðir. Gönguferðir. Gönguferðir Gönguferðir Áhorfendur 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 Annað Annað Annað. Annað. Augljóslega. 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 Augljóslega.
Block. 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 Sölu. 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 Eldhús. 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 Fiara. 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 Strand. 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 Gönguferðir. Gönguferðir. Áhorfendur. Áhorfendur. Annað. Annað. Augljóslega. Augljóslega. Blokk. Blokk. Sölu. Sölu. Um. Eldhús. Eldhús. Fjara. Fjara. Strönd. Strönd. Rúm. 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 Tölva. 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 Alltaf. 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 Verkfall. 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 Diskur. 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 Lá. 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 Bráð. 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 Verð. Verð. Verð.
Verð. Leifa. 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 Sviði. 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 Rúm. Rúm. Tölva. Tölva. Alltaf. Alltaf. Verkfall. Verkfall. Diskur. Diskur. Lá. Lá. Bráð. Bráð. Verð. Verð. Leifa. Leifa. Sviði. Sviði. Ræðu. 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 Undra. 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 Jarðvegur. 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 Flýja. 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 Tilheyra. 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 Undarlegt. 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 Ýmsar. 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 Klifra. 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 Nema. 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 Par. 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 Ræðu. Ræðu. Undra. Undra. Jarðvegur. Jarðvegur.
Flýja. Flýja. Tilheyra. Tilheyra. Undarlegt. Undarlegt. Ýmsar. Ýmsar. Klifra. Klifra. Nema. Nema. Par. Par. Hljóður. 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 Ævintýri. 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 Þvottahús. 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 Súr. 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 Flugmaður. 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 En. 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 Mynd. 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 Risaeðla. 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 Nágranni. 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 Reiðufé. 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 Hljóður. Hljóður. Ævintýri. Ævintýri. Þvottahús. Þvottahús. Súr. Súr. Flugmaður. Flugmaður. En. En. Mynd. Mynd. Risaeðla. Risaeðla. Nágranni. Nágranni. Reiðufé. Reiðufé. Hata.
Hata. Hata. Hata. Vísindi. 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 Fullkomin. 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 Kóla. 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 Slæmt. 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 Þótt. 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 Kúla. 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 Dugleir. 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 Venja. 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 Sársauki. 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 Hata. Hata. Vísindi. Vísindi. Fullkomin. Fullkomin. Kóla. Kóla. Slæmt. Slæmt. Þótt. Þótt. Kúla. Kúla. Duglegir. Duglegir. Venja. Venja. Sársauki. Sársauki. Skína. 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 Saga. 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 Lesa. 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 Lána. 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 Lána.
Orðabók. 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 Þægilegt. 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 Sem. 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 Munur. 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 Tungu. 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 Hátt. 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 Skína. Skína. Saga. Saga. Lesa. Lesa. Lána. Lána. Orðabók. Orðabók. Þægilegt. Þægilegt. Sem. Sem. Munur. Munur. Tungu. Tungu. Hátt. Hátt. Slétt. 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 Hávar. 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 Skjóta. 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 Sapp. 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 Sleppa. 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 Vandræði. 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 Eyja. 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 Undirrita. Undirrita. Undirrita.
Undirrita. Höfuðborg. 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 Túnfiskur. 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 Slétt. Slétt. Hávar. Hávar. Skjóta. Skjóta. Sapp. Sapp. Sleppa. Sleppa. Vandræði. Vandræði. Eiga. Eiga. Undirrita. Undirrita. Höfuðborg. Höfuðborg. Túnfiskur. Túnfiskur. Afhýða. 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 Tjörn. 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 Betra. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sjöunda. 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 Leigubíl. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Opinber. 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 Sjúkrabíll. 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 Hugsa. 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 Afhýða. Afhýða. Tjörn. Tjörn. Betra. Betra.
Í gegnum. Í gegnum. Sjöunda. Sjöunda. Leigubíl. Leigubíl. Breiða út. Breiða út. Opinber. Opinber. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Hugsa. Hugsa. Trúa. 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 Halda. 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 Saman. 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 Mikilvægt. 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 Takmörk. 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 Saltur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Kæru. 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 Nemandi. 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 Trúa. Trúa. Halda. Halda. Saman. Saman. Mikilvægt. Mikilvægt. Takmörk. Takmörk. Saltur. Saltur. Koma inn. Koma inn. Fara framhjá. Fara framhjá. Kæru. Kæru. Nemandi. Nemandi. Þjóna.
Þjóna. Þjóna. Þjóna. Gott. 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 Síðan. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Öðruvísi. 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 Slys. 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 Taka. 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 Vekkur. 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 Vakandi. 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 Mau. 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 Þjóna. Þjóna. Gott. Gott. Síðan. Síðan. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Öðruvísi. Öðruvísi. Slys. Slys. Taka. Taka. Vekkur. Vekkur. Vakandi. Vakandi. Má. Má. Jól. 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 Borð. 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 Mest. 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 Svo. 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 Svo.
Hitler. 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 Alvöru. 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 Súkkulaði. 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 Reiður. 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 Vitlaus. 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 Öðlast. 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 Jól. Jól. Borð. Borð. Mest. Mest. Svo. Svo. Hillu. Hillu. Alvöru. Alvöru. Súkkulaði. Súkkulaði. Reiður. Reiður. Vitlaus. Vitlaus. Öðlast. Öðlast. Miðja. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Björt. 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 Áætlun. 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 Bath. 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 Fljótlega. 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 Blóð. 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 Stykki. Stykki. Stykki.
Stykki. Snjallt. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Miðja. Miðja. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Björt. Björt. Áætlun. Áætlun. Bað. Bað. Fljótlega. Fljótlega. Blóð. Blóð. Stykki. Stykki. Snjallt. Snjallt. Enka aðila. Enka aðila. Þungur. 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 Kartöflu. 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 Hnerra. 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 Meiða. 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 Vinna. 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 Berg. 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 Heyra. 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 Hækka. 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 Ljúfengur. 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 Áttunda. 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 Þungur. Þungur. Kartöflu. Kartöflu. Hnerra. Hnerra.
Meða. Meða. Vinna. Vinna. Berg. Berg. Heyra. Heyra. Hækka. Hækka. Ljúfengur. Ljúfengur. Áttunda. Áttunda. Dagsetning. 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 Greiði. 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 Rík. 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 Verkfræðingur. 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 Þreyttur. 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 Andstæða. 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 Kolkrabba. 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 Baðherbergi. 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 Póka. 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 Skilja. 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 Dagsetning. Dagsetning. Greiði. Greiði. Rík. Rík. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þreyttur. Þreyttur. Andstæða. Andstæða. Kolkrabba. Kolkrabba. Baðherbergi. Baðherbergi. Póka. Póka. Skilja. Skilja. Inni.
Inni. Inni. Inni. Vinkjarnlegur. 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 Ferð. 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 Heppin. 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 Blása. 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 Frí. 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 Kynna. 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 Ennþá. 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 Höndla. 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 Starf. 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 Inni. Inni. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Ferð. Ferð. Heppin. Heppin. Blása. Blása. Frí. Frí. Kynna. Kynna. Ennþá. Ennþá. Höndla. Höndla. Starf. Starf. Hringur. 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 Þetta. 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 Öld. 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 Vasaklútur. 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 Vasaklútur.
F. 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 Eiga. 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 Corona. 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 Grínisti. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Nútíma. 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 Hringur. Hringur. Þetta. Þetta. Öld. Öld. Vasaklútur. Vasaklútur. F. F. Eiga. Eiga. Kóróna. Kóróna. Grínisti. Grínisti. Taka þátt. Taka þátt. Nútíma. Nútíma. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Rólegur. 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 Láta. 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 Viðgerð. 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 Virðingu. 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 Fylgja. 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 Þeirra. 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 Klárt. Klárt. Klárt.
Klárt. Herra. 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 Bæði. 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 Einu sinni. Einu sinni. Rólegur. Rólegur. Láta. Láta. Viðgerð. Viðgerð. Virðingu. Virðingu. Fylgja. Fylgja. Þeirra. Þeirra. Klárt. Klárt. Herra. Herra. Bæði. Bæði. Vilt. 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 Uppskeru. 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 Einhver. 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 Veltu. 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 Heiðarlegur. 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 Kastala. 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 Hlusta. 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 Sveifla. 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 Kraftaverk. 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 Nokkrir. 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 Vilt. Vilt. Uppskeru. Uppskeru. Einhver. Einhver.
Veltu. Veltu. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Kastala. Kastala. Hlusta. Hlusta. Sveifla. Sveifla. Kraftaverk. Kraftaverk. Nokkrir. Nokkrir. Hósti. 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 Sigla. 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 Mikill. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Sammála. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Ungfrú. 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 Frumskógur. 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 Ekkert. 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 Hiti. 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 Hósti. Hósti. Sigla. Sigla. Mikill. Mikill. Vegna þess að. Vegna þess að. Sammála. Sammála. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Ungfrú. Ungfrú. Frumskógur. Frumskógur. Ekkert. Ekkert. Hiti. Hiti. Knúsa.
Knúsa. Knúsa. Knúsa. Sprunga. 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 Telja. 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 Stutt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Gjöf. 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 Fá. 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 Könguló. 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 Feimin. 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 Knúsa. Knúsa. Sprunga. Sprunga. Telja. Telja. Stutt. Stutt. Hér að framan. Hér að framan. Gjöf. Gjöf. Fá. Fá. Könguló. Könguló. Feimin. Feimin. Skref. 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 Verður. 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 Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Við. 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 Við.
Sigurvegari. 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 Örlítið. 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 Alveg. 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 Sína. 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 Eitthvað. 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 Kasta. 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 Skref. Skref. Verður. Verður. Allavega. Allavega. Við. Við. Sigurvegari. Sigurvegari. Örlítið. Örlítið. Alveg. Alveg. Sína. Sína. Eitthvað. Eitthvað. Kasta. Kasta. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Teikna. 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 Vaxa. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Annar. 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 Ótti. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Útsýni. Útsýni. Útsýni.
Útsýni. Peninga. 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 Mæla. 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 Æfa sig. Æfa sig. Teikna. Teikna. Vaksa. Vaksa. Halda áfram. Halda áfram. Annar. Annar. Ótti. Ótti. Flýttu þér. Flýttu þér. Útsýni. Útsýni. Peninga. Peninga. Mæla. Mæla. Háskóli. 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 Hvar. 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 Sofa. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Þjófur. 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 Hrópa. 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 Kvarta. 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 Bíta. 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 Svangur. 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 Standa. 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 Háskóli. Háskóli. Hvar. Hvar. Sofa. Sofa.
Við hliðin á. Við hliðin á. Þjófur. Þjófur. Hrópa. Hrópa. Kvarta. Kvarta. Bíta. Bíta. Svangur. Svangur. Standa. Standa. Viss. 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 Manneskja. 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 Neta. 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 Hættulegt. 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 Aðeins. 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 Bíómynd. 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 Hækkaði. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Rulla. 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 Augnablik. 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 Viss. Viss. Manneskja. Manneskja. Neta. Neta. Hættulegt. Hættulegt. Aðeins. Aðeins. Bíómynd. Bíómynd. Hækkaði. Hækkaði. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Rúlla. Rúlla. Augnablik. Augnablik. Á bak við.
Á bak við. Á bak við. Á bak við. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hrættur. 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 Skál. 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 Sópa. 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 Reglíf. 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 Kalla. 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 Venjulega. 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 Sandur. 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 Vatnið. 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 Á bak við. Á bak við. Nú þegar. Nú þegar. Hrættur. Hrættur. Skál. Skál. Sópa. Sópa. Reglíf. Reglíf. Kalla. Kalla. Venjulega. Venjulega. Sandur. Sandur. Vatnið. Vatnið. Sjúkrahús. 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 Vista. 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 Vinsæll. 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 Annar. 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 Annar.
Krakki. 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 Fjórðungur. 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 Erfitt. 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 Fjórða. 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 Dagblað. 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 Körfubolti. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús. Vista. Vista. Vinsæll. Vinsæll. Annar. Annar. Krakki. Krakki. Fjórðungur. Fjórðungur. Erfitt. Erfitt. Fjórða. Fjórða. Dagblað. Dagblað. Körfubolti. Körfubolti. Draga. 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 Dauður. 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 Móta. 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 Þorp. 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 Gras. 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 Löngun. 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 Tannkrem. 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 Röð. Röð. Röð.
Röð. Fella. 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 Sjötta. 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 Draga. Draga. Dauður. Dauður. Móta. Móta. Þorp. Þorp. Gras. Gras. Löngun. Löngun. Tannkrem. Tannkrem. Röð. Röð. Fella. Fella. Sjötta. Sjötta. Segja. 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 Bekknum. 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 Málmur. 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 Hönnuður. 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 Ljóð. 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 Sapna. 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 Hugur. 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 Markaður. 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 Tannpína. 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 Segja. Segja. Bekknum. Bekknum. Málmur. Málmur.
Hönnuður. Hönnuður. Ljóð. Ljóð. Safna. Safna. Hugur. Hugur. Markaður. Markaður. Bekk. Bekk. Tannpína. Tannpína. Þakka. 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 Tjá. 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 Gefa. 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 Velja. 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 Tár. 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 Vondur. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Kínverska. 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 Skríða. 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 Almennt. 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 Þakka. Þakka. Tjá. Tjá. Gefa. Gefa. Velja. Velja. Tár. Tár. Vondur. Vondur. Koma með. Koma með. Kínverska. Kínverska. Skríða. Skríða. Almennt. Almennt. Lína.
Lina. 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 Daglega. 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 Mæta. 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 Vandræðalegur. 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 Trubla. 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 Matvöruverslun. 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 Úlfur. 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 Lím. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Notæft. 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 Lína. Lína. Daglega. Daglega. Mæta. Mæta. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Trubla. Trubla. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Úlfur. Úlfur. Lím. Lím. Skiptast á. Skiptast á. Notæft. Notæft. Hált. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Líka. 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 Finna. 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 Finna.
Mars. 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 Innihalda. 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 Leiðilegur. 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 Útskýra. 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 Meðal. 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 No. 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 Hált. Hált. Hvers vegna? Hvers vegna? Líka. Líka. Finna. Finna. Mars. Mars. Innihalda. Innihalda. Leiðilegur. Leiðilegur. Útskýra. Útskýra. Meðal. Meðal. Nó. Nó. Uppáhalds. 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 Tvöfalt. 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 Einmana. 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 Deila. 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 Olja. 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 Stämma. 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 Tvisvar. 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 Lif. Lif. Lif.
Lif. Hefðbundin. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Tvöfalt. Tvöfalt. Einmana. Einmana. Deila. Deila. Olja. Olja. Stemma. Stemma. Tvisvar. Tvisvar. Lif. Lif. Gat. Gat. Hefðbundin. Hefðbundin. Frægur. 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 Byggja. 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 Bilen. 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 Neta. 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 Fylla. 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 Endurheimta. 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 Stærð. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Tungumál. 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 Hræðinlegt. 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 Frægur. Frægur. Byggja. Byggja. Bílun. Bílun.
Neita. Neita. Fylla. Fylla. Endurheimta. Endurheimta. Stærð. Stærð. Hver sem er. Hver sem er. Tungumál. Tungumál. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Engill. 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 Festa. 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 Varlega. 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 Nagli. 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 Úti. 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 Jafnvel. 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 Stöð. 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 Ungur. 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 Mun. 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 Xylophone. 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 Engill. Engill. Festa. Festa. Varlega. Varlega. Nagli. Nagli. Úti. Úti. Jafnvel. Jafnvel. Stöð. Stöð. Ungur. Ungur. Mun. Mun. Xylófón. Xylófón. Sitja.
Sitja. Sitja. Sitja. Latur. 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 Japanska. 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 Fyrst. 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 Hvers. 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 Met. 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 Gæti. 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 Markmið. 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 Lífið. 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 Engin. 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 Sitja. Sitja. Latur. Latur. Japanska. Japanska. Fyrst. Fyrst. Hvers. Hvers. Met. Met. Gæti. Gæti. Markmið. Markmið. Lífið. Lífið. Engin. Engin. Fyrirtæki. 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 Hver. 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 Íkring. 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 Ódýr. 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 Ódýr.
Pinta. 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 Krukku. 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 Inngangur. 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 Sundl. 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 Heimskur. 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 Hreyfing. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hver. Hver. Íkring. Íkring. Ódýr. Ódýr. Binda. Binda. Krukku. Krukku. Inngangur. Inngangur. Sundl. Sundl. Heimskur. Heimskur. Hreyfing. Hreyfing. Hellir. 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 Íkorna. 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 Keppninni. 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 Flugt. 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 Erlendum. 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 Skipstjóri. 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 Klæðast. Klæðast. Klæðast.
Klæðast. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Verða. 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 Hellir. Hellir. Íkorna. Íkorna. Keppninni. Keppninni. Fljótt. Fljótt. Erlendum. Erlendum. Skipstjóri. Skipstjóri. Klæðast. Klæðast. Búa til. Búa til. Verða. Verða. Myrkur. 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 Gróft. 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 Skáp. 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 Kettlingur. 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 Pakki. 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 Dýrmætur. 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 Sixalkalína. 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 Magaverkur. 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 Bara. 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 Hæð. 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 Myrkur. Myrkur. Gróft. Gróft. Skáp. Skáp.
Kettlingur. Kettlingur. Pakki. Pakki. Dýrmætur. Dýrmætur. Sixalkalína. Sixalkalína. Magaverkur. Magaverkur. Bara. Bara. Hæð. Hæð. Bitur. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Fagna. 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 Tegund. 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 Efni. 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 Vinsamlegast. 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 Mikið. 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 Rétt. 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 Flytja. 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 Kenna. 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 Bitur. Bitur. Rukla saman. Rukla saman. Fagna. Fagna. Tegund. Tegund. Efni. Efni. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Mikið. Mikið. Rétt. Rétt. Flytja. Flytja. Kenna. Kenna. Hugrekki.
Hugrekki. Hugrekki. Hugrekki. Rífast. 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 Fingur. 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 Aldrei. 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 Fortíð. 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 Orsök. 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 Umönnun. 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 Fær. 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 Foreldrar. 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 Höfuðverkur. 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 Hugrekki. Hugrekki. Rífast. Rífast. Fingur. Fingur. Aldrei. Aldrei. Fortíð. Fortíð. Orsök. Orsök. Umönnun. Umönnun. Fær. Fær. Foreldrar. Foreldrar. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Strax. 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 Læsa. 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 Brjóta. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á.
Hunsa. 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 Þyrla. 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 Bílskúr. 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 Ellefta. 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 Skák. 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 Fljótur. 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 Strax. Strax. Læsa. Læsa. Brjóta. Brjóta. Kveikja á. Kveikja á. Hunsa. Hunsa. Þyrla. Þyrla. Bílskúr. Bílskúr. Ellefta. Ellefta. Skák. Skák. Fljótur. Fljótur. Þjóta. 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 Snyrtilegur. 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 Franska. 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 Himinn. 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 Áhugamál. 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 Klóra. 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 Nefna. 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 Sólríka. Sólríka. Sólríka.
Sólríka. Oft. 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 Eyða. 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 Þjóta. Þjóta. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Franska. Franska. Himinn. Himinn. Áhugamál. Áhugamál. Klóra. Klóra. Nefna. Nefna. Sólríka. Sólríka. Oft. Oft. Eyða. Eyða. Setning. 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 Áhugavert. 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 Hamar. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Leikhús. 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 Bíddu. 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 Þörf. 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 Teiknimynd. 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 Ósk. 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 Setning. Setning. Áhugavert. Áhugavert. Hamar. Hamar.
Á meðan. Á meðan. Taka eftir. Taka eftir. Leikhús. Leikhús. Bíddu. Bíddu. Þörf. Þörf. Teiknimynd. Teiknimynd. Ósk. Ósk. Bænum. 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 Afrita. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Giftast. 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 Lengra. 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 Kjósa. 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 Aftur. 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 Án. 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 Passa. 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 Fjársjóður. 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 Bænum. Bænum. Afrita. Afrita. Annað hvort. Annað hvort. Giftast. Giftast. Lengra. Lengra. Kjósa. Kjósa. Aftur. Aftur. Án. Án. Passa. Passa. Fjársjóður. Fjársjóður. Útskrifast.
Útskrifast. Útskrifast. Útskrifast. Búast. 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 Heimurinn. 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 Virðast. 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 Hvað? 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 Skipta. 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 Friður. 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 Segull. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Framboð. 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 Útskrifast. Útskrifast. Búast. Búast. Heimurinn. Heimurinn. Virðast. Virðast. Hvað? Hvað? Skipta. Skipta. Friður. Friður. Segull. Segull. Á milli. Á milli. Framboð. Framboð. Dónalegur. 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 Ferðast. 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 Pósthús. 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 Sætur. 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 Sætur.
Fyrirgefningu. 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 Fyrirgefa. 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 Traust. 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 Neitt. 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 Half. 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 I uppnámi. I uppnámi. I uppnámi. I uppnámi. Tónalegur. Tónalegur. Ferðast. Ferðast. Pósthús. Pósthús. Sætur. Sætur. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Traust. Traust. Neitt. Neitt. Half. Half. Í uppnámi. Í uppnámi.